Ngakhale anthu amalimbikitsidwa kuti asamauluzane okha, anthu ochuluka akuvutika kuti apeze chilungamo ku mabwalo a milandu. Zaka 27 zokusezi ndakhala moyo wanga eneyo odandaula, olira, ndikhala okhumudwa. Asangala adavulazidwa ndikuchotsedwa diso mchaka cha 1997 ndipo akhala akuvutika kuti apeze chilungamo ku mabwalo a milandu kwa zaka 27. Zikungonesa kuti kumalawi kuno kuli anthu ambiri amene amakanika kupeza chilungamo chifukwa cha mavuto amene ali m'maofesi athu. Ambiri amamwalira asanapeze chilungamo. Ngati nkotheka, tiyeni tikhale limodzi. Dzina langa ndi Thomas Kachere. Mabwalo a milandu ali ndi udindo woonetsetsa kuti chilungamo chikuyenda ngati madzi. Popanda kukwaniritsa izi, kuli ngati kupondereza anthu kuti mawu awo asamvedwe ndipo sangathe kudyerera ufulu wawo komanso kulondoloza zinthu kwa adindo awo. Malinga ndi bungwe la United Nations, chilungamo chikuyenera kuperekedwa mosakondera. Mgwirizano wa mayiko High Level Meeting on the Rule of Law omwe udachitikira ku New York pa 24 September 2012 udatsindika kuti mabwalo a milandu akuyenera kukhala oyima paokha, asamakondere pa ntchito yawo kuti chilungamo chidziyenda ngati madzi. Ngakhale kuti mabwalo ena a milandu amagwira ntchito moyenera, Times Investigation yapeza kuti ndi anthu ambiri omwe amavutika kuti apeze chilungamo m'mabwalowa. Mwachitsanzo, Asangala omwe adavulazidwa diso lomwe mapeto ake lidachotsedwa akhala akuvutika kwa zaka 27 kuti apeze chilungamo pa nkhani iyi. 1997 nali ndikulowa skulu yophunzira za chipatala chifukwa ndi ntchito yomwe ndimagwira mpaka napanopo. Nalowa kumene ku 1994 mmene nakutuluka 1997 koma chaka cha 1997 kunachitika incident imene mapeto ake naluzapo diso. Unali usiku wapa 21 March 1997 imene lolo ineyo napeza kuti ndachoka ku skulu ku college umene maphunzira napita ku trading center kunali ku Malamulo, koma napita pa trading center ya Makwasa uko monga anyamata ine ndi azinzanga tinapezeka tili pamalo okumwamowa. Ndipo choka pamalo pamene popo kumwamowa paja tikubwerera ku hostel usiku nakumana ndi anyamata amene analipo atatu. Anyamata amene wawanu anali ndi zifukwa ndi ineyo kwambiri amanena kuti ineyo bwanji ndapanga chibwenzi ndi mtsikana amene analiso wa mmodzi mwa iwo. Ine popepesa sanamve anangwamba kundimmenya kuti ndine muona udelera wa matama. Anayamba kundimmenya ndi mabotolo amowa, anandimmenya kwambiri mmutumu kufikira kuti saizi yokuti mabotolo amowa aja anandicheka kuyambira ichi chikuoneka apachi, anandicheka kuzungulira uku chonchi zafika apa anazandiphwanya ndi botolo no apa. Ndi chikopa cha uku chinapita uku chinachi uku konseku ndikutseguka ndi fluid ya mudiso muja imagwera m'manja mwangamu mpaka nakomoka pompo. Ndi ananditenga anzanga ena amene nali nawo atathawa atabwerera
ndamene anditenga kundipitisa ku sukulu kwathu. Ku sukulu kwathu komwe kunali kuchipatalanso. Ndi anandithandiza mbali ya chipatala. Komano ndi kumene andiuza kuti diso langa lakumanzere laonongeka mokuti yofunika kuti mawa lake andipange rifa ndipite ku Queen Elizabeth Central Hospital. Ndi following day napita ku Queen Elizabeth Central Hospital. Then pakhozoka kuti pa 22 kapena pa 23 March 1997 tangofika ku Queens kuja nafikira ku theater komwe zinatsimikiza kuti diso langa laonongeka palibenso china chimene angapange achipatala koma kungolichosa. Ndimo linachotsedwa siku limene lolo ndikutisokerera ndikuzandibwenzanso ku malamulo kumwe ndinachokera kuti ndikapitilize ndi treatment kuchira. Tafika kumene kuja ngati mwana wa skulu iyi ndi institution ya 7th day malamulo timazi wakale amadana ndi zamowa anatipanga suspend anatichosa skulu. Apo nkuline ntasala ndi 2 weeks kuti ndiyambe maiso omaliza amene timapangira license. Ndiye zakhala choncho ndinabwererabe ku nyumba chifukwa cha suspension. Ndiyeno tili ku nyumba makolo ndi anthu ena okhudzidwa anayamba kuwasaka anyamata aja mpakana anagwidwa chamu August 1997 ndipo anatengedwera polisi ya kucholo chifukwa ndi kumene kunachitika incident iyo. Ndi amati apite kumene kuko. Atafika kumene kuja mawa lake anapasa belo kenako kumaliza kwa 1997 iku tibendera ku koti ndi anyamata awo. Ku koti tayamba kulowa kucholo 97 mpaka kufika chaka cha 1998. Ulendo wina wakafunsa akoti kuti azabwere onse ndoti azabwera wina uja osabweranso. Izi zinachitika kwa kanthawi mpaka kufika 1998 chapakati. Ndi magistrate ya kucholoko anazanena kuti kuli bwanji mlandu uyime kaye kupangira kuti anyamatawo agwidwe kuti aziyankhira mlandu pamodzi kuchokera ku police cells. Ndiye anandiuza kuti ine ndibwerere kupambuyo ku nyumba akazagwidwa anyamatawo ndi pene no mlandu utazayambeno kulowa mu koti onse ali pamodzi. Ndezi zinachitika namba kudikilira 1998 yo 99 2000 chaka cha 2005 napitanso kucholo kuja kwanena kuti anthu aja sanapezeke funa ndingodikirabe tsiku la mlandu. Apolisi akucholo anandiuza kuti anthu sanapezekebe akazapezeka azandiuza. Ndinabwereranso pambuyo kufika mpaka na chaka cha 2008 2009 pene ndinabwereranso kukafunsanso kuti za anthu aja zili pati. Ndiye ulendo umenewu nakumana ndi anthu ena kunasintha management kumene kujako. Ndi amanena kuti anthu onse amene amaziwa za nkhaniyo achokapo pamalopo pa station ipo. Ndiye palibenso wina amene angathe kumalondoloza za nkhani yakalekale ngati imeneyoyo. Mosweka mtima ndinabwererabe wantakhala chaka chimodzi cha 2009 ndinabwereranso kumene kuja. Mwamwayi wake nakapezanso kumene kwa anthu asinthanso. Napeza kuti officer in charge amene alipo nthawi imeneyo ndi amayi amene andilimbisa mtima kuti achimwene mlandu sumaola yayi. Inuyo mutatithandiza kuwapeza anthu boma lizagwira ntchito yake. Ndi inenso ndinabwerera pambuyo ndi azinzanga ena tinayamba kusakasaka kuti anthu tingapeze pati. Ndipo kwana chaka cha 2010 nakwanisa kuziwa kumene akugwira ntchito makamaka amene anandimenya kwambiriyo ndi kumene amakhala. Nditapitisa information imeja kucholo 2010 anandipasa asilikali amene anabwera ndi planta ya kunoko kuzampeza nyamata uja ndi kumugwira pita naye kucholo khangati mlandu ukayambiranso. Ndi 2010 ndino khangati wayambiranso kulowaso mlandu mu koti kucholoko.
ndiye anapezeka kuti nyamatayu anapeza loya, ndiye kumachitika zokuti nthawi zina abwera ku khoti, nthawi zina osabwera, kuti anali ndi taya pancha galimoto olapo aitsi kuna transport inavuta. Ndiye ine ndakadandaula ku civil advocate chambers mtown muja, kumene nakumana ndi abwana kumenekoko mayi Yolanda Banda, ndi amene nayamba nomapita nawo ku khoti kuja kumakandi imilira. Ndiye ulendo wina oyambirira ku khoti kuja Yolanda Banda anapempha magistrate akutcholo kuti popeza oyimbidwa mlandu ndi aku Blantyre ndi odandaulanso ndi aku Blantyre, bwanji kesi ipangidwe transfer ipite ku Blantyre. Ndi magistrate akutcholo anavomera, ndipo kesi 2011 inasamutsidwa ndi kubwera kuyamba kumvedwa pa Blantyre Magistrates Court under bwana Zondimvula. Kwa Zondimvula ndi kumene nkhani inakhala ngati inamvekako, chifukwa tinayamba kulowa ine ndi mamboni anga azenzanga ena anatimvera, ndi mbali inayonso inamvedwaso, naona ngati progress inalipo kumlandu. Watisanafike chakumapeto inapezeka kuti kunachitikanso zina ndi Zondimvula aja ndi anasintha kuti tikaloweno kwa bwana Nyakwa Usiwasiwa. Kwa Nyakwa Usiwasiwa nkuti nonso pano tachoka magistrate court ya ku Blantyre yaku asegula kuchichili opposite pa trade fair paja, ndi tinakalowa kumene kuja kamodzi ndi abwana Usiwasiwa. Kumatati pasa date ina kuti tikamve judgment, inapezeka kuti nawonso anakweza udindo, ndi anayisiya nkhani ija kutisira m'manja mwa mayi G'bray. Ndiye wamayi G'bray anatipasa date yoti tizamve judgment. Ntazapita imene ndoti ni 2013 tazapita ku khoti kuja ananena kuti atipasaso tsiku lina, chifukwa mayi G'bray apita ku skulu ku America yakhala zaka 4, ndiye anasiya m'manja mwa bwana Simeon Mdeza. Ndiye ntakafunsa za madate kwa Mdeza ananena kuti ndidikire mayi G'bray abwere ku skulu. Ndiye ndadikira 2013 mpaka na 2018. Ndi 2019 nabwereranso kuti tamva kuti abwera mayi G'bray aja kuti tikamveza judgment zija. Unfortunately siku limene nakumana nalo anandiuza kuti judgment imene analemba kale inasowa, ifoti laptop yawo anabera. Makadandaula abe mbali zina kuti ndingathandizidwe bwanji. Ndi 2021 ndimene kunagwirizanidwa kuti mlandu ungoyambiranso, amatili trial kukamba kwake. Ndi 2019 ndimene unayambanso kulowa kwa mayi G'bray omwewo. Mlandu wonse unamvedwa 21-22 ndipo unamalizika 2023 May. Pakugamula kwawo mayi G'bray ananena kuti akaseve nyamata 6 years with hard labor, ndi andipasenso 1 million compensation malayi wacho. Ndiye zitakhala chonchizi patangotha 2 weeks alipo m'bale wanga wina amene amaziwananso ndi oyimbidwa milanduyo anandiyimbira foni kuti amuona munthu uja kumkolokosa. Ndine napita kuchichili kukafufuza kuti zakhala bwanji, nakapezadi kuchichili kuja munthu kulibe ngakuti watuluka dzana lake. Ndine nabwerera ku khoti kuja kukafunsa, ananena kuti amutulusa chifukwa anapanga apply bail pending appeal. Ndemene nali 2023 ndekuti mpakana panopo anthu ali panjabe chifukwa cha bail pending appeal. Ndi nkhani yanga atsogoleri wakhala ulendo wovuta kwambiri,
imagine munthu kuchotsedwa chiwalo pa thupi lako. Ichi ndingati chinthu chimene chimandiliza kwambiri chifukwa munthu unabadwa walungalunga bwinobwino, koma kuzapezeka kuti mmoyo unowu kuzapezeka kuti nalumala chonchi zimandikhuza ndipo nthawi zina zimandililitsa kwambiri atsogoleri. Moti zaka 27 zokisezi ndakhala moyo wanga eneyo odandaula, olira, kukhala okhumudwa chifukwa sindimayembekezera kuti mwina kapena zinthu zimene ziziso yeneyo zingandichitikire. Ndiye palinso anthu azindifunsa kuti munatani olowana anga amene kuti tati munatani. Ndi pali anyamatanso kuti amagemu kaya mmalo ochezawa kaya kuti ndichi chimakhala kuti chimandikumbusabe za zomwe zinachitika nthawi imeneja. Ndiyenso ndaononga nazonso chuma chifukwa mbali ya nthawi yambiri mmene umayendera kuchipatala, kupita kuchipatala kubwera, kupita kuchipatala kubwera, mwina kupezanso amati ma processes ngati diso kamene kali mkatika andiso mlandu kukatenga anthu kutcholo kuzayikira umboni, kukatenga anthu kutcholo kuzayikira umboni, mayendedwe, zokudya ndi katalikidwe ka nkhani nzoti zandikhuza kwambiri mmoyo mwanga atsogoleri. Moti panopo naligwira ntchito mboma, magwira ntchito ndagwira 15 years pa Elizabeth Central Hospital, ndagwira 5 years pa Ndiranti Health Center. Moti panopo anandipanga retire aboma chifukwa chokuti sindimathano kuyang'anisisa kwina kuyayi. Ndelo even moyo wanga wa ntchito unakhuzidwanso pamenepo chifukwa napanga retire nthawi yanga yopanga retire isanakwane. Ndi yandipangabe affect kwambiri negatively mmoyo mwangamo. Atsogoleri ineyo ndi mmodzi sokhumudwa kwambiri ndi mabwalo athu a milandu chifukwa ine monga mukudziwa ndi wakundilandu zangochitika nkhani anthu amati tiye naiso tikamenye tikambwenzere nafeso tikamchotsedwa. Chifukwa ine atsogoleri anthu ndiwachinyamata ine ndi anthu ambiri kundilandu amene macheza nawo, anthu amene makondana nawo kuti tikabwenzere. Koma ineyo pozindikira kuti satenge malamulo m'manja mwathu tiyasiyire amakoti pamenepo ndimene pandipwetekesa ineyo kudikira mpaka zaka 27 zonsezi kuti mwina kapena chilungamo azatithandize amakoti. Koma ine ndokhumudwa ndi system yathu ya makoti mene ndafotokozera nkhani yangayi zochitika zokhotakhota mu nkhani yangayi. Mmodzi mwa oyimira anthu pa milandu yokhudza ufulu a Ruth Kayima ati izi ndizomvetsa chisoni. Imene nkhani yomvetsa chisoni kwambiri because tiona kuti munthu akhala kupitirira zaka 20 asanalandire chilungamo chimene amafuna. Kungonesa onena kuti munthu ameneyo munjira ina wakanizidwa kupeza chilungamo chake chimene akuyenera kupeza. Chifukwa timanena kuti munthu mukamuchedwesera kumpasa chilungamo ndi chimodzimodzi kuti mwamulanda chilungamo chimene chechi. Chifukwa mungolingalira munthu akhala zaka zopitirira 20. Anavulazidwa iye chimene amafuna kupasidwa chitonthozo pakuvulazidwa kwake. Koma muona kuti pa zaka 20 munthu wavulazidwanso munjira ina chifukwa kunali kudandaula, kudankhawa, kupita maofesi osiyanasiyana kuti apeze chilungamo chake. Ndiye kupeza chilungamo movutika komwe ngati kumulanda munthu chilungamo komene. Koma munjira ina mwina tiyamikirenso kuti munthu ameneyu sanafowoke, anapitirizabe kupusha ndithu kugogoda makhoti athuwa. Komano kutengera nthawi yayitali imeneyi zikungonesera kuti kumalawi kuno kuli anthu ambiri amene amakanika kupeza chilungamo chifukwa cha mavuto amene ali m'maofesi athu. Anthu ena amatopezeka amwalira. Monga mukuziwa ndi anthu ochepa amene angathe kupanga folo nkhani yawo koposa zaka 20 ndikhabe ali moyo. Ambiri amamwalira asanapeze chilungamo. Aliso anthu ena amangogiva basi kuti ndatopa ndikuyendera chilungamochi. It means anthu amene just makhoti aphwanyiraso ufulu awo opeza chilungamo. Ndi mwina ndinjitoona zoti kungopemphaso mabwalo athu kuti apeze njira zoyenerera zothana ndi mavuto amene wawa. Zina zimachitika chifukwa cha chinyengo.
akwene afufuza kuti chinyengo chimene chikuchitika m'mabwalo mwathu ndi chotani. Ina chimangochitika chifukwa chokuti mwinanso ena amene ali m'mabwalo mwathu ndi anthu aulesi chabe safuna kulondoloza nkhani. Zinthu zonsezo zikuyenera ziwunikidwe ndi cholinga choti pamapeto pake ndithu anthu even wakumuzi azitha kupeza chilungamo. Komanso I think vuto lina mwina ndionazo kuti malamulo athu amangonazo kuti pakakhala nkhani tipange mu chizungu timati reasonable time ipangidwe mu nthawi yabwino. Koma nthawi zina mwina nthawi yabwino ipena samamulongosola bwinobwino especially ngati nkhani zimenezi zokuti munthu ayamba mlandu wake. Ndiye mwinanso ndi njira ine yoti tithe kufufuzira bwinobwino kuona zoti kodi milandu ngati imeneyi tizionesesa kuti yatha mu nthawi yayitali bwanji. Ndi cholinga chokuti munthu wina aliyense atha kumapeza chilungamo chake mu nthawi yoyenerera. Kuchokera mu 1997 bwalo la milanduli lidapeza yemwe adavulaza Sangala olakwa mu 2023 ndipo lidawagamula kuti apereke 1 million kwacha ngati chipepeso komanso akakhale ku ndende kwa zaka 6. Panangodutsa masiku ochepa womangidwayo adatulutsidwa ndipo malinga ndi andende akuti munthuyo adapanga apiro. Tikunena pano ndiye kuti nkhaniyi ikupitirirabe kuposera zaka 27 pokumbukira tsiku la ufulu Human Rights Day mchaka cha 2024. Anthu ena omangidwa adadandaula zakuchedwa kwa milandu yawo m'mabwalo a milandu zomwe zimapangitsa kuti azikhala mndende mozunzika. Ndende ife mukaonetsetsa hard labor tinene kuti mwina omangidwa limandi amene akuyankhabe milandu alimandi achuluka kopya chifukwa cha chinyengo cha polisi. Timida kukoti chifukwa ndikhoza kungona pandikafa. Timida kukoti mulandu ukumangoyimira pa judgment magistrate bwanji. Judgment mpaka na 3 years. Kuti zikuyendere ukuyenera kukumana ndi clerk ajepo zake, magistrate ajepo zake, prosecutor ajepo zake. Iwe ulibe chilichonse ndisichazuma pangisa kuti ugulise munda wonse wa mkolo wako zabwino pamenepo. A Josephine Gwaza ndi mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yozenga milandu, Director of Public Prosecution DPP, ndipo adati mavuto azachuma komanso kuchedwa kuchita kafukufuku kwa apolisi ndi kumene kumasokoneza kafulumizidwe ka milanduyi m'mabwalo a milandu. Kuchedwa kwa milandu kuti nkhani ithe pali mavuto angapo amene amabwera. Yoyamba ndi ndrama. Kuti mlandu utheke nkhani imodzi kuti itheke pamalowa ndrama zambiri. Ndingopereka mwachisanzo ngati nkhani ya mada. Kuti nkhani imodzi itheke mpaka ithe estimated cost mwina imakwana 2 to 3 million. Apapa tikunena mwina imene inachitika mu district mwina ngati Blantyre muno. So maona kesi imodzi kuti itheke. Nde pakali panopa aliyense akuziwa tili mavuto azachuma. Nde pamene popo pamativutira beso kunoko kuti tithamangise makesi chifukwa chokuti ndrama sizimakwanira. China timadaliranso kugwira ntchito ndi anzathu apolisi pena pamakhala kuti mwina milandu nawonso sanamalize kufufuza bwinobwino amafuna atolere maumbonena ake nawonso kumene koko amapezeka kuti nawonso vutonso ndi la ndrama lomwe akukanika kumalizisa chifukwa cha ndrama alibe zokwanira. Pena timatha tonse kukhala kuti takonzekera bwinobwino koma tikudikira akhoti. Timadikira akhoti kuti atipase date kuti ifeyo date lakuti ndi limene tili okhozeka kuti timvere milandu yathu. So nawonso amakhalanso kuti nawonso ali ndi ma-challenges awo pena. Ya resources iso imathaso kuwagundanso iwo akukanika kupeza date chifukwa chokuti ndrama alibe zokuti akwanise kumvera milandu. Access delayed is access denied. Kuchedwetsa milandu zili ngati kukanisa chilungamo.